Guys, kalian pilih yang mana? Ada Iron Man dan Spider-Man guys. Wah, mereka memiliki anjing. Ayo kita lihat gambar pertama. Wow, untuk gambar pertama sepertinya aku memilih Spider-Man guys. Ah, dia ada jubahnya. Keren. Oke, selanjutnya untuk gambar kedua. Wow, untuk gambar kedua aku memilih Iron Man guys. Karena bajunya lebih keren sih. Oke, selanjutnya gambar ketiga. Hmm, wow, untuk gambar ketiga sepertinya Iron Man lagi guys. Dan yang terakhir, untuk gambar keempat. Gambar keempat, wah sepertinya Iron Man lagi guys. Bajunya keren-keren. 3 poin untuk Iron Man. Wah, untuk kalian pilih yang mana guys?